Jesuh Khrih hmanh kha thei lo holh lengmang cu. Ta cu mizaw dam te ta tale ta ti ta lai. Holh nu ah ko mizaw dam te cu. Khuachia thawl hlan nar ko holh thei lo holh lengmang cu. Bible khe va zoh law gospel pali chung khan a holh lengmang lai. Cu ca cun rin a si te cun holh thei lo cu pakhat ah edify a kan tuah i cu bantuk holh thei lo cu let hau lo. Hohmanh nih theih hau lo. Kanmah lila nan thei lai lo eh ti. Asin nun a remh. Cucaah cun holh thei lo cu um i Pathian nih pekmi laksawng the Great Commission chung a chiah peng lengmang mi maw Bawipa nih hman ding kan pekmi si. Cucaah thlarau bia cu ti Korin chungah pahnih 12 in Pathian thlarau a ngei lomi cu thlarau kong cu an kan hngal an hngal kho lo e ti. Thlarau laksawng zeitluk in dah a sunlawi timi kong kha an hngal kho lo e ti. Cucaah kan pa le kei cu hin na thlarau thlarau lo ti khin mi cu ka ceih duh lo maw. Cucu Pathian le anmah pehtlaihnak si. Amah vialte cu Thiang Thlarau rin holh thei lo hna a ṭha lo a ti bak a si si ahcun Thlarau bia cu zero bak si ti kha si. Hngalhnak a ngeimi nan um maw? A dong lai a ti. Cucun holh thei lo a hmangmi nan um maw? Cu zong cu a dong lai a ti. A cheu chung lawnglawng i phuanmi a si caah a tlingmi a rat tikah cun a dih phung a si ko a ti. Holh thei lo cu nihin nian Laimi a hmangmi lawng te hmanh hi a thongthong in kan um. Zeicahdah profet vial a dih i zeicahdah hngalhnak timi a tunai kan chimmi vial kha a dih ṭung i zeicahdah holh theih lo vial hi a dih ne lo. Paul nih cun hi pathum hna hi hmunkhat bak ah a dih ding in a chim. A dih ṭi ding in a chim. Zeitik ah dah a dih lai? A tlingmi a phanh tikah a ti. A cheu chum lawngmi hmanmi an si caah a tlingmi rat tikah a dong lai a ti. A si ah a tlingmi cu a phan cang maw? A tlingmi cu tah zeidah a si? Mah kha kan ruah a hau. Mei hi a tlingmi ti a timi hi cathiang tling kan kut i a phak hi a chim duhmi a si. Cucaah cun hi cathiang tling kan kut i a phak cang caah Pathian nih hngalhnak kha bantuk atu nai kan chimmi hngalhnak bantuk ah kan pe ti lo. Hngalhnak neih kan duh a si ahcun Bible ca hi rel, Bible ca hi zulh. Hngalhnak tampi na ngei lai. Cu cun profet zong a um ti lo, zeicahtiah Pathian bia theih kan duh si ahcun Bible ca tlingmi kan ngei cang i Bible ca hi kan rel a si ahcun Pathian duhnak vialte cu hngalh dih khawh a si cang. Mah cu bantuk cun mah cu hna cathiang kan neih hnu ah profet le cu bantuk hngalhnak a dih rualrual cun holh theih lo Thiang Thlarau chan zaangfahnak chan ah an rak hman komi holh theih lo zong hi cu hna pawl sinah cun a dih ve cang timi hi kan theih awk ah ka duh.